Mawabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times TV. Muli ndine Chisomo Chihana ndipo poyamba nayi mitu yake. Madzi akuyembekezeka kukweranso mnyanja ya Malawi pofika mwezi wa Disemba chaka chino. Ntchito yofunafuna kampani yosindikiza mapassport akuti ili mkati. Munkhani zina chipani cha UDF chati chichititsa msonkhano wake waukulu mwezi wa mawa. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tikhaliremo. Lona za madzi lachenjeza kuti madzi a mnyanja ya Malawi akuyembekezeka kukweranso pofika mwezi wa Disemba chaka chino. Ilo lati izi zikhoza kudzetsa chiopsezo kwa anthu okhala mphepete mwa nyanjayi komanso mwa mtsinje wa Shire. Mkulu wa bungweli Dwight Kambuku anena izi pa msonkhano okambirana ndi akonzi komanso oyang'anira zofalitsa nkhani m'boma la Dowa. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi Kambuku, madzi akuyembekezeka kufika mita 475.22 meters pamwamba pa nyanja pofika mu Disemba kupitilira mlingo omwe adali mchaka chatha ndi masentimita 22. Iwo ati izi zikuchitika chifukwa cha mvula yamphamvu yomwe ikuyembekezeka kugwa mchigawo chakumpoto mdziko la Malawi komanso mvula yochuluka imene ikuyembekezeka kugwa mdziko la Tanzania. Madziwo akachuluka zitanthauza kuti tsopano iwo amene akukhala mbali kwambiri mwa nyanja ali pa chiopsezo chifukwa choti madzi akhala achuluka. Chiopsezo chimenecho chikhoza kupangitsanso kuti mwina katundu awonongeke, mwinanso nthawi zina miyoyo imene itayike. Chifukwa chake ife ngati bungwe la National Water tikufunitsitsa kuti onse amene akukhala mbali mwa nyanja adziwe cha zimenechi kuti chaka chino tikuyembekezeka kulandira madzi ambiri mu nyanja yathu. Mawu ake mlembi wamkulu ku bungwe lako nsankhani mdziko muno Agreshan Tukula anathokoza bungwe la National Water Resources Authority kamba kophunzitsa atolankhani momwe angagwirire ntchito yawo yophunzitsa komanso kudziwitsa anthu za kuopsa kwa madzi komanso momwe angazitetezere kuti asakhudzidwe kuvuto la madzili. Kunali kufunika kuti akonzi ankhani komanso akuluakulu a nyumba zofalitsa nkhani dziko kuno abwere kuno adzauzitsidwe za bungwe limene la kuyang'anira za madzi komanso malamulo amene alipo kuti akamapanga ziganizo zawo pa nkhani zokhudza madzi adzidziwe chimene akupanga. Chaka ichi ambiri tinadzidzimutsidwa ndi mmene madzi anapangira sitimayembekezera pano pata chanjezedwa ndi athu ngati nyumba zofalitsa nkhani kwakonzekeretsa anthu moyenera kuti apange zinthu zimene zingathandize kuti tipewe mavuto amene tinakumana nawo chaka chino chifukwa cha kusefukira kwa madzi. Chaka cha 2022-2023 hydrological mlingo wa madzi unali pa 475 meters. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda wati ndikulakwa kunena kuti anthu omwe alibe chochita chenicheni apita nawo ndi mtsogoleri wa dziko lino ku China. Abanda anena izi ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe poyankha zimene ananena phungwa ku nyumba wa ku Blantyre Asamir Suleiman akufotokoza. Anduna azachuma anduna achichola anyamuka ndi anthu 10 kupita ku China. Matikiti okha information ndinayo hapa, matikiti okha almost 200 million opanda allowance, opanda accommodation, transportation. Tikawerengera unduna umozi over 500 million yapita. Ndeti ndi maunduna angati mukawerengera muona kuti ni mabiliyoni ambirimbiri. Ife malamo kuti ngati boma tizisakasaka chokudya kuti anthu athu adya chani. Tili busy kututana ndithu anthu ena kuti samagwira ntchito somboma kunyamulana tikiti mozi 28 million kwacha kututana chigulu kumapita ku China kukanjoya. I think izizi sizimene ife anthu aku Blantyre City Southeast timembekezera kuti boma lingamachite. Ndipo Abanda anayankha motere. Panopa kuli mkumano wa boma la China ndi maiko onse aku Africa. President onse aku Africa ali kumeneko ndi maboma wawo. Ndipo boma la China timalumikizana nalo mu zinthu zambiri, maphunziro, malonda, zomangamanga, zaulimi. Ndiye kuti popita kumene kuja sakukakamba chinthu chimodzi, mukuyena kukakambirana zinthu zingapo. Ndiye kuunduna wa zachuma kumene amapanga mapulani, economic planning, amapanga mapulani kumene kuja pamodzi ndi anzawo finance. Koma si okhawo amafunikanso atenge akadaulo wena ochoka ku nthambi za boma zochuluka, za umoyo, za malamulo,
komanso atengeza maphunziro, atengeza ulimi, akatengana anthu amene aja kupita kukagwira ntchito, ndiye kuti chimene amakaomba kumene kuja kuchibweresa kuno ku Malawi chimakhala chinthu chothandiza dziko la Malawi. Mmodzi wa akuluakulu oyendetsa ntchito ku nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno a Vivian Kasambo ati nthambiyi ikufuna kampani yoti idzigwire ntchito yosindikiza mapassport. Akasambo ati ntchitoyi akuyigwira mothandizana ndi unduna wa zamdziko. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Akasambo ati akuyang'ana kampani ina yomwe itenge ntchito zosindikiza zitupa zoyendera yomwe akuyembekezera kuti igwira bwino ntchito mokomera Malawi. Iwo anavomereza kuti pakhala pali vuto kamba kakuchotsa contract ku kampani ina yomwe inalipo. Vuto limene la passport tilivomereze kuti linalipo andi chifukwa chonena kuti tinachoka ku ubale wathu ndi amene amapanga mapassport mbuyomu timachula technoplan to a new system imene inabwera kuti tithandizire to manage the crisis imene inachitika pakatipa. Tinena pano kunena kuti department inachilimika kugwira ntchito yako bwino Tanzania ndi ma stakeholders ena komanso kutenga upangiri kuchokera ku ministry kwathu through the Ministry of Homeland Security imene inatipasa guidance kuti ionesese kuti ife zimene tikupanga zikomera Malawi. Chimene tinapanga chionena kuti poyamba anthu amapita kulilongo kukapanga mapassport amene onse kuchoka dziko lonse la Malawi panopo tinazawonjezera kuti no tipite ku Blantyre anthu azikachita apply mapassport, kunzuzu azikachita apply mapassport, ku Mangochiso zimene zikuchitika ndithu. Chimene chasalia nchionena kuti mapassport onsewo akumapangidwa print kulilongo. Koma kupita chisogolo chimene tapanga nchionena kuti pakali panopa boma kudzera ku ministry kwathu datipasa ndithu ntchito kuti tipeze kampani ina imene ingapange mapassport atsopano abwino amene atithandizire kuti Amalawi angathe kutenga passport kulikonse. And zimene zikachitika ndi kuti kuchita print kwa mapassport kapena kutenga kwa mapassport zizichitikira mu madera mmene zinalili kale. Komanso ndi masomphenya ya boma tikufuna so kuti chite decentralized. Izi zikudza pamene Amalawi akhala kukumana ndi vutoli zomwenso zinatsatira kuyimitsidwa ntchito kwa mkulu wa nthambi Brigadier General Charles Kalumo. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yati pakufunika kusintha ndondomeko yothandizira anthu amene akhudzidwa ndi ngozizi popereka mphamvu ku makhonsolo. Mkulu wa nthambi ya Charles Kalemba wati kutero kuthandiza kuti makhonsolowa adzipeza chiwerengero cha anthu omwe adzifunika thandizo chaka ndi chaka. Samkalimira ali ndi nkhani yonse. Akalemba anayankhula izi lolemba mboma la Nkhatabe pomwe amatsegulira maphunziro amakomiti oona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kumadera ndi cholinga kuti aphunzitsidwe mmene akapezere anthu okwana 10,429 omwe akuyenera kulandira thandizo lachimanga kamba kanjala mbomali. Iwo anati padali pano ndondomeko ya UBR ili kulukulu kokha kulilongwe ndipo anena kuti ndondomekoyi samayunikira pafupipafupi zinthu zomwe zikuchititsa kuona kuti mayina ena omwe ali mmenemo anthu ake palibepo. Ndondomeko ijamuka ikhazikisa chaka chino chaka chamawa sikuti zidzakhalanso chimodzimodzi zimakhala kuti zikusintha nthawi ndi nthawi, anthu akumwalira, anthu akulemera, anthu akusauka. Ndiye mpofunika ndithu kuti ndondomeko ijazi akonzedwa chaka ndi chaka. Iwo kenakanena kuti pofuna kuthetsa vutoli nthambi ya Dodima imagwiritsa ntchito ndondomeko ya Joint Emergency Food Assistance Program imene imakawunikira anthu omwe ndovutika powunikira mayina awo ndi waonanso iwo. Pakadali pano mkuona zachitukuko boma la Nkhatabe a Edgar Chihana anati maphunziro athandiza kuona kuti mamembala amakomiti akapeze bwino anthu omwe ali ovutika kuti athandizidwe ndi chimanga. Ndondomeko imene tikukumanira naso lerolo kubwereza kuwasimikizira kuti udindo wawo ndionena kuti aziyimira anthu kumuzi. Anthu amene ali ovutika aziyesesa ndithu kuwafikira ndi kuperekera umboni kuti awa wadi ndi ovutika ndipo akuyenera kukhala mpulogalamu. Mawu ake kwa mpando wa komiti yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kwa mfumu yaikulu Mankhambira a Elton Nyamwera anati pena pake amapanga ziganizo zosayenera kamba ka ndale omwe akuti amakakamiza kutero. Pena mkomiti mathu makhalanso dyera enanso ndi matsogolera amene tili nawo andale monga ma MPs, makansala ndi mafumu amakhalanso ndi mphamvu pakagabidwe ka katundu.
kafukufuku waposidwa apa akuonetsa kuti anthu okwana 5.7 miliyoni mdziko muno akhudzidwa ndi njala ndipo akuyenera thandizo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wati akutsatira nkhani yokhudza kugwetsa nyumba zochitiramo malonda zosalongosoka imene khonsolo ya mzinda wa Blantyre idayamba m'mbuyomu. Ausi anena izi atayendera khonsoloyi. Zaka zingapo zapitazo khonsoloyi idayamba ndondomekoyi imene ankayitcha Red Star Campaign, koma anthu ena adakatenga chiletso ku bwalo la milandu kuyimitsa izi. Ausi akufotokoza. Yachiwiri imene tinabweretsa nkhani ya nyumba zonyasa zimene zili mtawuni muno makamaka kulimbi kuziona zimakhala ngati kuti matezo kapena ndagala kuna kuti sisimba ili koma mukutuluka anthu akupanga ndalama ndiye timanena kuti zile pati ndiye tikudziwa kuti nkhani zimene zili ku court akudikira judgment koma tati tingai kudikira judgment poti za ku court timazilemekeza mafuna ndipase maina anthu onsewo a nyumba zonyasazo maina awo manambala awo kuti tione kuti panga bwanji chifukwa ena ayambapo koma ena ntchito yawo ndikungopanga ndalama m'malawi muno kuchokera zisakasa zimene akukhalazo so zisakasa zimene zozo chinkhale kumudzi nyumba zimene zijazo sizingakhale ndi zonyasa zopangisa manyazi ula chigalimoto panja chigalimoto chodula koma iye akuchoka mkanyumba kukhangati kachisakasa kathezo zimene zozo nzoti tizione bwinobwino kuti chifukwa chani ndiye sinditambasula kwambiri koma nkhani yachiwiri imeneyo. Ndipo mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Blantyre Dennis Chinseu adati ulendo wa Usi udali ofunikira. Zoonadi anakambaponso mbali yokhuzana mwina ndi nyumba zimene kwa kanthawi zakhala zizosaoneka bwino komanso mbuyomo munali dongosolo lokuti nyumba zimenezi mwina zigwetsedwe ndi kumangidwanso mwatsopano. Chimene ndinganene chachikulu ndi chakuti ifeyo ngati khonsolo ya mzinda wa Blantyre ndife okondwa poona kuti pali ndithu anthu angapo amene akhala akubwera mwaokha ndikunena kuti ine nyumba yanga iyi ndizoona anzanga napita ku khoti koma ndiloleni ndikambe kukonza nyumbayo kuti mtisachite kufika pokhanga tipolimbana. Ndipo pali ndithu ambiri amene apanga zimenezo ndipo kwa ife ndonyadira chifukwa cha chimenechi komanso ndinene kuti ngakhale tikudziwa kuti mwina pali chiletso chimene chili ku khoti sizikutanthauza kuti chiletso chimenechi ndiye kuti mwina ntchito imene isapite patsogolo ndiyebe tipitiriza malingana ndi mangolomera amene atipatsa olemekezeka vice president kuti tikhalenso tikumafikira anthu wandi kuwayankhula mwapaderadera tikukhulupirira kuti nkuthera kukambirana zitithandizira kuti nyumba zonse zimene zizooneka bwino zigumulidwe. Muonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV tibweranso zikangotha izi. Days since the last day of last season, we are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Life is an up and down journey where anything can happen at any time. But at any time, you have peace of mind with Mazim. Mazim offers all-inclusive affordable medical aid cover in various packages of schemes in line with your budget, with a promise to take care of you and your family in that time of dire need. From giving you access to medical services at hospitals locally and abroad, emergency evacuation, dentist, and optical care, all the way to funeral benefits. Mazim is there holding your hand, keeping you covered. For details of the medical scheme you need, call 01-820-298, 01-820-543, 0888-707-100, fax 01-820-217, email infodesk@mazim.mw, or visit www.mazim.mw. Mazim, your ultimate healthcare solution.
tikupitirira ndi nkhani zathu. Chipani cha United Democratic Front UDF chati chichititsa msonkhano wake waukulu mwezi wa mawa. Koma chipanichi chati okhawa amene akhala mamembala kwa zaka zosachepera zisanu ndi amene apikisane pa maudindo a mtsogoleri ndi wachiwiri wake. Wapampando wa msonkhanowu a Aisha Mambo wauza atolankhani mu mzinda wa Blantyre kuti izi zikhalanso choncho pa mpando wa mlembi wa mkolo. Isaac Salima akufotokoza. Chipani cha UDF chalengeza kuti msonkhano wake waukulu uchitika pa 2 komanso pa 3 Oktoba chaka chino. Pa msonkhanowu chipanichi chalengeza zinthu zingapo zimene zichitike pamene akukonzekera msonkhano umenewu, ponena kuti akufuna ndalama zokwana 140 miliyoni kwacha kuti akwanise kuchititsa msonkhano umenewu. Iwo anena kuti ndalama zichokeratu m'matumba mwa mamembala ake amene asonkhe limodzi kuti msonkhanowu uchitike. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre amene akutsogolera msonkhanowu, mayi Aisha Mambo anenanso kuti nthumwi zokwana 1200 zimene zikuyembekezeka zakhala nawo pa msonkhanowu umene uchitikire mu mzinda wa Blantyre. Iwo anenaponso kuti amene akufuna kupikisana nawo maudindo ngati mtsogoleri wa chipanichi komanso wachiwiri wake akuyenera kukhala kuti akhala zaka zosachepera zisanu ali membala mchipanichi. Komanso iwo anenanso kuti amene akufuna kupikisananso maudindo ngati mlembi wamkulu komanso wachiwiri wake nawonso akuyenera kuti akhala mchipanichi kosachepera zaka zisanu. Imene inachitika kuyambira pa 2 Oktoba mpaka pa 3 2024 ndipo kuti mu convention imene ikasankha atsogoleri amene atayendetse chipanichi kwa zaka zisanu zimene zikubwerazi. Ndipo wina aliyense memba wina aliyense wa UDF ali ololedwa kuyima nawo pa mpando wina uliwonse, koma tinenetse pano kuti mpando monga wa president ndowatsatirawo komanso mlembi wamkulu wa chipanichi ndomutsatira wake. Timafuna kuti mipando imeneyi apikisane ndi anthu okhawo amene akhala mamembala a chipanichi kwa zaka zosachepera zisanu. Amambo anena kuti chipanichi sichingapereke chiganizo chakuti pakadali pano chichita mgwirizano ndi chipani chilichonse, ponena kuti atsogoleri amene atawasankhewa ndi amene atachite chiganizo ichi. Chipani cha UDF chikhala chipani chachitatu kuchititsa msonkhano wake waukulu kusatira zipani za Malawi Congress komanso DPP zimene zachititsa msonkhano wake waukulu posachedwapa. Akatswiri pa nkhani za ndale ati kusankhidwa kwa anthu asanu ndi atatu kukhala alangizi a mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive ndi kufuna kuwasangalatsa chabe. Kusankhidwa kwa anthuwa kwachitika patangodutsa pafupifupi mwezi umodzi chipanichi chitachititsa msonkhano wake waukulu wosankha atsogoleri ake. Pemphero Malimba walemba ripoti ili. Kudzera mkalata imene wasayinira ndi mneneri wa chipanichi Ashadrick Namalomba, anthuwa ndi a Clement Mwale, George Chaponda, Chimwemwe Chipungu, Jini Mathanga, Charles Muhango, Dayton Musa, Elon Sangala komanso Everton Chimulilenji. Anthuwa akuyembekezereka kumalangiza mtsogoleri wa chipanichi apita muthalika pa nkhani zosiyanasiyana monga za ndale, zokhudza chisankho, nyengo kupa anthu komanso za chinyamata. Woyankhulapo pa izi, woyankhulapo pa nkhani za ndale a Victor Chipofya anati ndi odabwa ndi kusankhidwa kwa anthuwa potengera kuti adagonja pa chisankho chosankha atsogoleri a chipanichi. Anthu awawa ngati analephera ku chisankho kudera mwa madelegates zikusonyeza kuti mwina anthu mchipani samafuna anthuwa, koma mtsogoleri wa chipani akufuna kuti anthu akhalepe kuchifupi naye, mwina ndi njake apanga kuwapangira mipando ina yokuti anthu aja azigwirabe ntchito, chomwe chili chinthu chomwe chimapangitsa ulamuliro wa democracy kuti uzibwerera mbuyo. Pogwirizana ndi Chipofya, woyankhulapo pa nkhani za ndale wina a George Chaima anati anthu sakuyenera kuyembekezera zinthu zambiri kuchoka kwa anthuwa polingalira zotsamwitsa zina zimene zinkachitika anthuwa ali m'maudindo osiyanasiyana a chipanichi. Mwina tisayembekezere kusintha kwenikweni kwabwino chifukwa chonena kuti anthuwa angosankhidwa mwina pofuna kuti awasangalatse ndi maudindo kapena ndi gulu lija limene amanena kuti ndilomvera mtsogoleri. Chipani cha DPP chidachititsa msonkhano wake waukulu wosankha atsogoleri ake kuyambira pa 18 mpaka pa 19 August 2024. Yemwe wangosankhidwa kumwene pa mpando wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Abida Mia watagwira ntchito modzipereka pamodzi ndi akuluakulu ena a chipanichi potumikira Amalawi. Amia omwenso ndi nduna yona zamadzi ndi ukhondo anena izi pa msonkhano wa chitukuko omwe unachitikira pa sukulu ya primary ya Nsinja
mboma la Chikwawa. Gift Sitima walemba ripoti ili imene akuwerenga ndi David Kadama. Amiya anathokoza kamba kakusankhidwa kwawo ndipo anati iwo agwira ntchito modzipereka. Ndinosangalala kwambiri and mwene maonera aliyese kuno kunkombedzi kusangalala komanso kulowa shiri. Tikuthokoza president ndi chipani chonse kuti atiganizira kuno kulowa shiri and tigwira ntchito. Pa nkhani zina Amiya anati achilimika kugwira ntchito zachitukuko mdera lawo la Chikwawa Mkombezi. Iyo anatsimikiziranso anthu kuti safa ndi njala chaka chino. Tinapempha wa president His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera kuti atithandize kuno kulowa shiri ku Chikwawa ndi kunsanje ndi anatilonjeza kuti atithandiza ndi almost 85,000 bags kuti anthu kuno athandizike. Mfumu Malaka yomwe inayimirira mfumu yayikulu Chizenga inathokoza Amiya kamba kubweretsa chitukuko monga madzi aukhondo komanso zipinda zamakono msukulu ndi mzipatala. Koma iwo anati mderalo muli vuto la njala. Zimene zinthu zosowa munthu amene angakuthandize kuti lero tapita ukadyeko ndiye kuti ndi chinthu chopambana kwambiri tiyeneka kuthokoza. Chwakunokosaname ndiye kuli njala osanamizana yani nanunso ndiponso olo anthu akuoneka chonchi kapena tikuoneka chonchi kupatira pavuto kwambiri osowa chakudya moti mama Bita pamene apanga zimene zikwa lero ndife anthu onyadira kwambiri. Pa msonkhano Amiya anagawa chimanga kwa manja pafupifupi 1,600. Unduna wa zokopa alendo wakhazikitsa ntchito yophunzitsa ndi kulangiza anthu za nthenda ya mpox yomwe yabuka ndipo ikufala pa dziko lonse lapansi. Undunawo ukuchita izi mkatikati mwa mwezi wa ntchito zokopa alendo. Ofalitsa nkhani ku undunawo Joseph Mkosi wati mwa zina undunawo uyamba kuwunikira ndondomeko zimene malo osiyanasiyana okopa alendo akhazikitsa pofuna kuteteza anthu ku nthendayi. Kelly Napolo wadza ndi ripoti. Kampeni yophunzitsa anthu za nthenda ya mpox izachitika m'madera atatu mdziko muno. Ankosi adatsindika kufunika kwa mahotela ndi anthu olumikiza anthu amene amayendayenda pa ntchito imeneyi. Choncho iwo ati kuonetsetsa kuti akonzeka ndi kofunika kwambiri poyesetsa kulimbana ndi nthenda ya mpox. Ife pozindikira kuti maloji, mahotelo kapena even ma activity centers athu makhala kuti makhala engagement munthu ndi munthu onzake tinaonetsetsa kuti tinaona kuti nchofunikira kunena kuti tikhale ndi ka program kuti tipatsane information kuti mukuyeneka kutani kuti mupewe matenda amenewa au mwayika njira zotani popewa matenda amenewa chifukwa mwina akhoza kutipeza nangati pange chani. Fundo imene yabwera kwambiri pozindikira ndi mmene COVID muchana tichitira nena kuti pena timaoneka ngati situdziwa kuti tikupanga chani. Pakadali pano kadaulo pa nkhani za umoyo amaziko matemba walangiza boma kuti ligwiritse ntchito njira zomwe zilipo kale pakuthana komanso popanga kampeni yophunzitsa anthu za mpox. Izosangalala kumva kuti boma funa liyambe nkhani yowadziwitsa anthu nkhani ya mpox. Nkhani imene nkhani yabwino mama kuwadziwitsa anthu. Koma ifeyo mudziwa kuti mbuyomo matenda soyamba takhani matenda angapo polio, COVID komanso matenda ena ndi ena. Then kukhupira kuti boma apezerapo mwayi po kutenga zitsanzo zimene zinachitika mbuyomo. Mwezi watha nduna ya za umoyo akhumbize Kandodo Chiponda adalengeza kuti dziko lino layamba kuyika malo oyang'anira za mpox pa malire onse a dziko lino komanso mabwalo a ndege. Pofika pano palibe amene wapezeka ndi kachirombo koyambisa nthenda ya mpox. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake. Madzi akuyembekezeka kukweranso mnyanja ya Malawi pofika mwezi wa Disemba chaka chino. Ntchito yofunafuna kampani yosindikiza mapassport akuti ili mkati. Munkhani zina chipani cha UDF chati chichititsa msonkhano wake waukulu mwezi wa mawa. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 #. Ndine Chisomo Chihana, mukhale ndi tsiku lopambana mwakoma nonse.